mwyn defnyddio peiriant rhif, fel yr un yma'n fan hyn, be dyn ni'n neud ydy dyn ni'n rhoi rhif i mewn i'r peiriant ac yn defnyddio'r symiau mathemategol yn y peiriant, yn fan hyn, llosif y 3 a tynnu 5, mwyn darganfod yr allbwn. Nawr, enghraifft, hefo'r peiriant yma, pe bawn ni'n rhaid 7 i mewn i'r peiriant, y peth gyntaf sy'n ni'n neud, fysa'n neud 7 llosif y 3, mae hynny'n 21, a wedyn sy'n ni'n neud 21 tynnu fy 5 i gael yr allbwn 16. Nawr, gadewch chi wan ystyried y cwestiwn yma. Os ydy 28 yn dod allan o'r peiriant, pa rhif aeth i mewn mwyn cael 28 allan? Wel, yn fan hyn, mae rhaid ni ystyried sut ydyn ni'n mynd yn ôl drwy'r peiriant, a un ffordd handi o wneud hynny os a llunio'r peiriant gwrthro. Nawr, yn fan hyn, mae rhaid ni ystyried sut ydyn ni'n dadwneud bob un o'r symiau dyn ni weld yn y peiriant rhif greiddiol. Nawr, i ddadwneud tynnu 5 yn fan hyn, mae rhaid fi adio 5. Ac i ddadwneud llosif y 3, mae rhaid fi rannu fo 3. Ac hefo'r peiriant newydd yma fan hyn rwan, wedi weithio allan beth sy'n rhaid i'r mewnbwn fod yn yr un greiddiol, mwyn cael 28 fel allbwn. Oherwydd, yn fan hyn rwan, os dwi'n rhaid 28 ar ochr dde, ac yn gweithio'n ffordd yn ôl ffordd hyn, mae 28 adio 5 yn 33, a wedyn mae 33 rhannu fo 3 yn 11. Mae hynna'n deitha fi fod rhaid fi reid 11 i fewn i'r peiriant greiddiol fan hyn mwyn cael 28 fel allbwn. A wedi wirio hynny, os dwi'n reid 11 i mewn i'r peiriant yma, mae 11 llosif y 3 yn 33, a mae 33 tynnu 5 yn rhaid y 28 iddo fi. Nawr, beth pe bai rhywbeth cyffredinol yn mynd fewn i'r peiriant rhif yma? Dydyn ni yr rhif n. Wel wedyn, mae rhaid ni eto ystyried y symiau mathemategol sydd yn y peiriant. Os yw n yn mynd i fewn, ar ôl lluosif o 3, sydd gyda fi tair y gwaith n, felly 3n. A wedyn, os dwi'n tynnu 5, be fi gyda fi wedyn mewn algebra, byddai 3n tynnu 5. Felly dyna'r allbwn cyffredinol os ydy'r rhif n unrhyw rhif yn mynd fewn i'r peiriant. Nawr, enghraifft arall yn nawr, peiriant gwahanol. Gadewch ni ystyried y peiriant yma fan hyn. Yn yr yma, mae'r rhif yn mynd i fewn yn fan hyn ar ochr chwith. Dyn ni'n sgwario y rhif, wedyn yn adio 7. Felly, enghraifft, os ydy'r rhif 5 yn mynd fewn i'r peiriant, mae 5 di sgwario, neu 5 llosif y 5 yn 25, felly mae gen fi 25 yn y canol fan hyn. Adio 7 i'r 25, mae gen fi 32 fel allbwn. Ond eto, gadewch i ni ofyn y cwestiwn, dydyn ni fe gen ni 43 fel allbwn. Pa rhif sy'n ei mynd i fewn i'r peiriant mwyn cael 43 fel allbwn? Wel eto, be fydden ni'n neud ydy llunio'r peiriant gwrthro. Nawr yn fan hyn, i ddadwneud adio 7, mae rhaid ni dynnu 7. Ac i ddadwneud yr effaith o sgwario, mae rhaid ni gymryd yr ail isradd. Square roots yn Saesneg. A rwan, hefo'r peiriant gwrthro, byddai rhaid 43 yn fan hyn ar ochr dde, mi fyddai dynnu 7 i gadael 36, ac yna fyddai ffeindio ail isradd o 36, neu os hoffech chi pa rhif wedi sgwario, sydd yr ateb 36, wel, yr ateb yn un ydy 6. Felly eto, mae rhaid fi roi 6 i mewn i'r peiriant greiddiol mwyn cael 43 allan fel ateb. Gwirio hynny, mae 6 di sgwario yn 36, wedyn mae 36 adio 7 yn 43. Ac y fan hyn, os dwi'n rhoi rhif cyffredinol i fewn, dydyn ni n unwaith eto. Cychwyn efo n, os dwi'n sgwario n, be dwi'n gael ydy n di sgwario. A wedyn, os dwi'n adio 7 at n di sgwario, yr allbwn cyffredinol yn yr achos yma ydy n di sgwario adio 7. Na rhowch chi gynnig arni nawr. Dyma chydig o beiriau ar rhif ar y sgrin. Ceisiwch lenwi'r tabl mewnbwn ac allbwn dych chi weld ar y sgrin. A wedyn ar ôl i chi roi cynnig ar eich hun, dych chi wedyn wirio'ch atebion chi efo yr atebion cywir sydd erbyn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin.
Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.